Койгорт, Визин да Сыктывкар вермас йитны выль сикас кабель, а сідзкӧ, ӧтуввез воас весиг ичӧтик сикт-посёлокъясӧ. Проектсӧ мӧвпаліс збыльмӧдны Перымысь связьлӧн оператор. Та йылысь висьталісны сідз шусяна цифрӧвӧй автопробегӧ пырӧдчысьяс. Накӧд аддзысьліс миян снимайтан котыр. Коми Республика вочааліс цифрӧвӧй автопробег Визинын. Сиктса шӧр изэрдын аддзысисны Коми цифрӧвӧй министерство петкӧдлысьяс, Перымса связь операторъяс да Роскомнадзорса специалистъяс. Могыс — лӧсьӧдны орчча регионкӧд телекоммуникация йитӧд, юксьыны опытӧн. Это действительно знаковое событие для республики. Республикалы тайӧ тӧдчана лоӧмтор. Перым крайысь миян уджъёртъяс котыртісны автопробег. Миянӧ локтӧны выль операторъяс. Миянлы тӧдчана, мед ылысь сиктъясын бурмис связь йитӧдыс. Перым край ӧтуввез сӧвмӧдӧм серти лидеръяс лыдын. Интернетсӧ эм весиг медся ылі пельӧсъясын. Артмис тайӧ ӧтувъя государственно-частнӧй уджалан ног вӧсна. В Пермском крае вообще есть прекрасный наработанный опыт. Миян эм бур опыт, кор министерство стӧча гӧгӧрвоӧ йӧзлысь корӧмъяс и ӧтувтӧ вынъяс, медым ставсӧ вӧчны медбур ногӧн. Ичӧт сиктъясын туйяс пӧлӧн мытшӧдъяс эмӧсь на. Ми Минцифрыкӧд крайлӧн бюджет тшӧт весьтӧ разям татшӧм мытшӧдъяс. Медшӧр юалӧм — волоконно-оптическӧй линия нюжӧдӧм. Сійӧ йитас Койгорт, Визин да Сыктывкар. Тэрыб ӧтуввез воас куим муниципалитетлӧн ичӧт сиктъясӧдз. Ваше министерство проявило... Тіян министерство шыӧдчис Перымса операторъяс дінӧ. Тіян эм гагшор сикт, Койгорт да Визин костын. Йӧзыслӧн абу сотовӧй йитӧдыс. Найӧ юалісны миянлысь, позяс оз вӧчны татшӧм проект. Ми видзӧдлім картаяс вылӧ, арталім позянлунъяс. И та гожӧмнас босьтчам стрӧитны волоконно-оптическӧй кабель Койгортсянь Визинӧдз да водзӧ Сыктывкарӧдз. Автопробег муніс «Регионъяслӧн ӧтувъялун — страналӧн вын» девиз улын. Некымын сё километр, уна дас сикт. Перымсаӧс волісны Койгорт, Визин да Ыбӧ.